Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir macun hazırlayacağım. Bu hazırladığımız macun mevsimsel grip geçişleri, boğaz ağrısı, öksürük, boğazda kaşıntı, yanma, grip var ise anında kesiyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi havalar soğudu, kış kapıda. Gripler, hastalıklar bizi bekliyor. İnşallah gelmez ama geldiği zaman da biliyorsunuz öncelikle boğazlardan başlıyor. Öksürük yapıyor. Öksürüğü şıp diye kesecek bir macundan sizlere bahsedeceğim. Çok etkili. Ben çocuklarıma da, eşime de, kendime de bunu uyguluyorum. Gerçekten boğaz ağrısını hafifletiyor. Kaşıntı, yanma ve öksürüğü kesiyor. Özellikle sabah okula giden çocuklarınız var ise, aynı şekilde öksürüğü var ise hemen bir kaşık aç karnına veriniz. Gün boyunca rahat etsin çocuklar ve kendiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı tepeleme, gördüğünüz gibi balımı şöyle bir tabağımın içerisine koydum. Balımızın içerisine bir çay kaşığı karabiberini ekliyoruz sevgili arkadaşlar. Yine şöyle yarım limondan birazcık sıkalım, içine damlatalım. Evet, bunu iyice macun kıvamına gelene kadar karıştıralım. Çok güzel bir karışım, çok etkili bir karışım. Öksürüğü şıp diye kesiyor. Grip, boğaz ağrısı, burun akıntısı, boğazda yanma hepsine çok iyi geliyor sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi özellikle çocuklar için çok faydalı bir karışım. Tabii ki de herkesin tüketebileceği bir faydalı macun. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz. Zaten bir tatlı kaşığı bu. Bir kere de yenilebilir sevgili arkadaşlar. Hemen bu şekilde yiyoruz. Sonrasında rahat ediyoruz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnşallah hiçbirimiz hasta olmayız ama olursak da bunu deneyelim sevgili arkadaşlarım. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.